Hola amiguitos, ahorita vamos a comenzar el Bright Angel Trail aquí en Gran Cañón. Vamos a tratar de bajar hasta el final para ver cómo el cañón se ve de abajo, y esto es muy interesante porque esto ha existido desde los tiempos de los indígenas, entonces es un camino muy antiguo, entonces es muy emocionante hacerlo. Bueno, aquí vamos haciendo este trail. Felipe, ¿cómo vas? Muy bien. Daniel, ¿cómo va? Bien. Carito, ¿cómo va? Muy bien. Aquí llevo a mis exploradores. Estamos aquí en este camino del Gran Cañón. Mira, es inmenso, grande. ¿Qué quiere decir hiking, Felipe? Hacemos una caminata. Una gran caminata. Así que amigos, para eso Hay que tuvimos estar preparados. que prepararnos. Sí. Felipe, ¿puedes mostrarnos un momento? Mira, aquí en esta maleta se ha preparado muchas cosas importantes para un hiking. ¿Puedes mencionarnos alguna de ellas, Felipe? Algunas de ellas son Un mapa. radios, agua y una gorra. Asimismo, nosotros cada día tenemos que prepararnos y tenemos que tener nuestra maleta llena. ¿Llena de qué? De la palabra de Dios, la Biblia. ¿Qué más podemos llevar en nuestra maleta en el camino que vamos hacia el cielo, amiguitos? ¿Qué más podemos llevar? Quizás música que alabe a Jesús. Podemos llevar lo más importante, a Jesús. Dios les bendiga. Una feliz semana.